Peb tus tub tau tus hlub ncaj tshaj plaws nyob rau sab xeev Huam Phas tuaj tau tuaj koom thiab. Thov caw peb tus thib peb ntawm no yog peb tus tub ntaus tus hlub uas pem tag los yog ntaus nqi hlau uas hnyav tshaj plaws. Thov caw koj txav zog nram hav yog. Niam hlob Txooj Zeb yog tus cob Nuj Sua Plig yuav nco ntsoov rau lub siab. Yog dhau ntawd yog peb Hmoob ib tug tub tua neev uas ncaj tshaj plaws nyob rau xeev Huam Phas thiab. Thov caw koj tawm plaws rau nram hav li kauj ruam yog. Ntawm no yog peb Hmoob kab cai li kev qhua peb ib txwm coj los nyob ntawm peb Hmoob. Yog li no, tam sim no xav kom peb cov ntxhais Hmoob uas zoo zoo nkauj nyob sab tod tab tom yuav sam sim mus sawv rau peb txhua txhua xeem Hmoob yuav mus ciaj lawv ib tug nyab uas zoo thiab tsim nyog tshaj plaws. Nej los sawv kiag tom ntej no los nrog lawv yees ib koob duab ua ke soj, kom muaj nuj nqis thiab kom los sawv kiag, sawv kiag nruab nrab nej txim yos txim yos rau nruab nrab ntag. Li no kom sib puam ho sib phim thiab na. Kaj ntug tag kis yog nej muaj tshoob muaj kos quas no nco ntsoov hais txog peb ne, peb yuav